Nyelang galah, abos-bos. Tiang Jero Mangku Dalang Dupior. Ring galah wengi makadi mangkin, purun murunang sikian ring Jeng Ratu Ida dané titiang, para pangrauhan sareng sinami, angga YouTuber nalar sareng sinami, sedereng parikrama panyalonarangan jaga pacang kalanturang, lugrayang sikian titiangé ngiringang Ratu Ida dané titiang maka sareng sinami. Jaga pacang nunas ica abos-bos, malarapan antuk ngunggahang sarining karangkus nama siwaya. Dumadak dumadik, napi parikrama malih abos-bos sané jaga pacang kamargiang, mangda sida nemohang karahayuan santika jagadhita, manggihin karahayuan sadaging jagat, pamekasnyané iriki ring jagat Abiancanan. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida dané titiang maka sareng sinami, kangkatang nalar, jaga pacang sué akidik, sembari nyantosang seniman drué kantun ring margi, Ciletontong Mas, jaga pacang ngrauhin sakémaon kantun ring margi. Ngenénin punika, lugrayang sikian titiangé matur-atur abos-bos. Kapertaminipun, majeng ring sang maraga pandita lan pinandita. Angga pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai, warih-warih kasinatria sareng sinami sané banget kusumayang titiang. Nénten lali nalar Ratu Ida dané titiang ring sajebag jagat Abiancanan sané banget tresna sihin titiang. Pecinta Calonarang, pemburu Calonarang, kalian luar biasa. Rahayu pangsiu. Banget mangku nunas ring alit-alit sané pangrauhané saking dura désa, sané nonton parikrama panyalonarangané ring galahé makadi mangkin, malih abos-bos drikalaning budal. Banget mangku nunas, sampunang wénten trek-trekan liar. Sampunang wénten kegiatan kriminal. Élingang, wénten orang tua kalian di rumah menunggu kalian dengan cinta, kasih, lan sayang. Élingang. Inggih, angga angklung dados dumun mararian abos-bos. Inggih, Ratu Ida dané titiang maka sareng sinami. Ring galah becik makadi mangkin sikian titiangé kaulemin angga prajuru drué nedunin minakadi pondok sikian titiangé ring jagat Keramas. Mangda sida ring galahé makadi mangkin sikian titiangé nagingin pakarsan dané iriki, pakarsan Idané iriki. Ngenénin ring nyobiahang napiké punika Calonarang. Napiké punika sané kamaosang Calonarang nénten wénten kios. Calonarang kakepah bahasaipun dados kalih. Calon katekeng arang. Napiké sané kabaosang calon? Calon artinipun matah. Arang artinipun lebeng. Calonarang raris nénten wénten tios wantah mlajahin matah lebeng kehidupan i manusa. Duaning wénten dualisme, inggih punika rwa bhinéda ring sajeroning angga sarirané manusa. Asuri sampat kateking daiwi sampat, sifat baik, sifat buruk, manusianya sendirilah pinaka kontrolernya, sapunika. Inggih, Ratu Ida dané titiang sareng sinami, mangda tatas, mangda pawikan, mangda nénten kadung liar calonarang druéné iriki ring Bali. Mangda kauningin, napi kamawinan kawéntenan calonarang? Napi sumber sastra calonarang? Ngudiang sabilang wénten pujawali ring Pura Dalem kawéntenan calonarang? Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Iraga idup ring Bali, maagama tirta, maagama Hindu. Jelas madasar antuk sastra. Ring sajeroning sastra, lontar Barong Suari maosang, nénten wénten tios. Rikalaning Ida Batara Siwa kasarengin antuk rabin Idané Déwi Parwati. Nanang iwang, nanang salah dadosné Déwi Parwati ring linggih Ida Batara Siwa. Awinan raris kapastu kakutuk Ida Batari Déwi Parwati. Awinang tedun raris Déwi Parwati iriki ring mercapada. Sangkaning sakti sidi suci mandi kang pastun Ida Batara Siwa. Mamurti raris Déwi Parwati matemahan Batari Durga. Ring sétra Gandamayu mangda Ratu Ida dané uning sareng sinami. Sangkaning pamurtian Idané, Batari Durga ngadakang gering grubug iriki ring jagaté. Meneng kalér Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering lumintu. Meneng kauh Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering mamancuh. Meneng kelod raris Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering rong buana. Meneng kangin Batari Durga ngawéntenang gering sané kawastanin gering utah bayar. Grubug caritané dumun iriki ring jagaté ring mercapada, panjak-panjak Ida Batarané sami. Sedih Ida Batara Guru, Ida Batara Hyang Nilakanta utawi Batara Siwa. Ngutus raris minakadi wateking catur palaloka. Déwata Nawasanga kautus tedun mangda nyelametang jagaté. Batara Brahma kautus dados topéng bang. Batara Wisnu kautus dados topéng telék. Ida Batara Siwa tedun raris dados barong ket. Rikala irika raris Ida sareng tetiga ngamargiang panyuda malan jagat. Jagaté kasuda malang, Durgané kasuda malang, awinang dados matemahan Parwati malih mawantuk ka Siwa Loka. Rikala irika raris napi? Pamurtian Ida Batari Durga. Cokor Ida Batari Durga matemahan dados rimpagan kunyit, awinang wénten punyan kunyit ring jagaté. Jerijin Ida Batari Durga dados tunjung tutur. Tangan Batari Durga dados rimpagan jahé. Jerijin tangan Batari Durga dados bantal pudak. Kuku tangan, kuku cokor Batari Durga dados kepiting sekar pusuh. Pepusuh utawi jantung Batari Durga dados pusuh pisang. Peparun Batari Durga dados peparé. Atin Batari Durga dados pisang tembaga. Raris usus Batari Durga, usus uda Batari Durga dados muncuk busung gading. Usus wayah Batari Durga dados keladi. Ungsilan utawi ginjal Batari Durga dados pisang mas. Limpan Batari Durga dados gedang. Raris nyalin Batari Durga dados payepuh. Inepan Batari Durga dados isin ceraki. Niki Ratu Ida Dané. Raris kulit Ida Batari Durga dados sutra petak. Silit Batari Durga matemahan tipat suarga mengementah. Odel pungsed Batari Durga matemahan mica bolong. Susun Batari Durga matemahan dados nyuh gading. Prarain Betari Durga matemahan dados bila. Dagu utawi jagut Betari Durga dados pangi. Isit Betari Durga dados rijasa. Pangal Betari Durga dados bawak. Siung Betari Durga dados kesuna. Untun Betari Durga dados jagung. Lidah Betari Durga dados dodol. Irung Betari Durga dados bantal pudak. Panyingakan panyugianan Betari Durga dados tingkih. Alis Betari Durga matemahan intaran. Karna kuping Betari Durga matemahan don belem kasarengin don kayu sugih. Rambut Betari Durga matemahan raris don cemara. Niki artiné napi? Napi tujuan daripada calonarang niki? Sangkaning Durga mangda dados Parwati. Artinya napi? Napi tujuan daripada calonarang? Apakah calonarang ajang kontestasi? Apakah calonarang ajang adu kesaktian? Nénten. Selambi manusa sing nyegjag tanah, nyulenget langit, sing ada manusa sakti. Omong kosong yén jati sakti saking mangkin kawitin pintonin dalang dubioré. Tan wénten manusa sakti, raga harus logik. Sejatinya calonarang itu bukan ajang kontestasi. Napi calonarang nika? Panyuda malan jagat, panyomian jagat, inggih punika nunas icang jagaté sangkaning buta mangda dados déwa. Niki mangda nénten salah surup sareng sinami, mara ada tukang undang kadén sakti, tidak. Tangan adalah memaparkan. Tukang undang nika napi? Seorang edukatif lan konsultatif. Memberikan pencerahan, napi nika calonarang, napi tetujuan calonarang, napi sumber calonarang, niki yang terpenting raju ida dané titiang sareng sinami. Inggih, mangkin malih titiang matur ring raju ida dané titiang sareng sinami. Duaning raris, daweg Ida Betari Durga malinggih iriki ring jagaté ring Mercapada. Ring dija Ida malinggih? Ring Sétra Ganda Mayu. Napi sané kabaosang Sétra Ganda Mayu? Akéh kerén para jero-jeroné ngraosang anggona tempat angker sebagai sebuah wacana yang serem. Nénten raju ida dané titiang sareng sinami. Sétra Ganda Mayu tuah artinipun nénten wénten tios. Sétra artinipun sembilan. Ganda artinipun miik. Mayu artinipun pamahayu utawi panyucian. Sétra Ganda Mayu artiné sembilan penyucian pada diri manusia. Do magama mula kita niki pang wénten artiné. Napi sembilan penyucian diri pada manusia? Nénten wénten tios. Wantah kapertama, sembilan unsur pada diri manusia. Song kuping kalih, song panyingakan kalih, song cunguh kalih, song cangkem siki, song silit siki, song prana siki. Sembilan unsur inilah yang seharusnya kita sucikan sareng sinami. Niki sané mawasta Sétra Ganda Mayu to. Kuping patut mirengang ané becik-becik. Sampunang kuping mirengang ané salah-salah, pang sing iraga dadi manusa salah tampi. Panyingakan, panyurianan patut nyingakin ané becik-becik. Duh, mara ningalin kurenan timpal nganggon celana legging, tingalina. Pelih aba mata. Cunguh patut ngadekin ané miik-miik, duh ngadekin ané mangkuk-mangkuk. Cangkem patut ngraos ané becik-becik. Sampunang ngraos ané nénten becik. Wasita nimitanta manemu duka, ulian raos timpalé dadi gedeg. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga ngelah nyama. Wasita nimitanta pati kapangguh, ulian raos angkihané bisa hilang. Makanya hati-hatilah mulutmu harimaumu, sapunika. Niki wénten raris song silit, napi song silit? Yaitu satu-satunya sebagai iraga pang bisa negakang jit, yaitu etika. Kéngkén iraga beretika dengan pemangku, punapi iraga beretika dengan orang yang lebih tua, ada unsur etika. Song prana, nah niki, yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelah umahé da baanga macelep. Niki harus tekek sehingga sembilan unsur nikilah yang disebut dengan penyucian sétra ganda mayu, Ratu Ida Dané. Pang sing nyanan jeg serem, ngojog ka balian ajaka ka sétra ganda mayu. Sétra ganda mayu wénten ring angga sarira. Stop pembodohan ring masyarakat. Niki luar biasa, raris makadi mangkin Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, nembé titiang polih ngaturang ayah iriki. Malih pisan titiang matur ring sekaa angklung. Duaning becik pisan gegarapan saking seniman drué, pelaku-pelaku seni drué, mengangkat judul sané mamurda antuk Inggih. Duaning raris celep kontong drué sampun rauh. Ngenénin punika raris kaangkat murda utawi calonarang drué ring galahé makadi mangkin majudul raris antuk pramada. Mangkin titiang maparitetes ring Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Napiké sané mawinan calonarang nika kabaosang calonarang mataksu? Napi sané ngawinang calonarangé punika karaosang calonarang idup? Calonarang mataksu, calonarang idup patut nganutin uger-uger. Inggih punika, sastra ring sajeroning panyalonarangan wénten sané kabaosang tantra panyalonarangan. Tantra panyalonarangan terdiri atas empat substansi. Kapertama wénten mandala, kaping kalih yantra, tiga mantra, empat mudra. Napi sané kabaosang mandala? Sané kabaosang mandala nénten wénten tios, tempat sentris diadakannya calonarang. Berarti calonarang druéné wénten iriki ring jaban purané. Rikalaning patoyan Ida Betara, berarti calonarang druéné mangkin adalah calonarang sakral. Tempat calonarang juga harus berbeda. Bedakan kalangan calonarang, kalangan drama, kalangan arja. Yén kalangan arja pepipidan. Yén kalangan drama alas-alasan. Yén kalangan calonarang harus nganutin unsur durgaistik. Napi ké punika unsur durgaistik? Wénten gedang rénténg, wénten kunyang biu, wénten dondonan bingin, wénten raris buah tibah lan setiosipun. Niki nganutin mandala ring sajeroning panyalonarangan. Nomor kalih wénten sané kabaosang yantra. Napi ké punika yantra ring sajeroning panyalonarangan? Wantah bakti, banten, niki yang terutama di dalam panyalonarangan sakral. Ring jeroan Ida Betara pinaka pangrajeg jagat. Ida matetaman ring panjak Idané sami. Katurang prayascita rikalaning patoyan Idané. Ring jaba iriki raris katurang durmanggala, tontonan saking pragina, Tontonan adalah tuntunan sané mapica filsafat ring jeroné sareng sinami. Niki sané kabaosang yantra. Bakti raris. Awinan wénten bakti pangundangan niki patut kayunin sareng sami. Akéh tukang undang nigtig tangkah. Liak mai liak, liak mai liak. Yén suba teka liaké apa kal baang. Niki awinan wénten raris kanti titiang ngaturang pisuguh. Inggih punika bakti pangundangan. Jangkep ring sajeroning sastra, wénten gecok mirah, cacahan 33, lan satiosipun. Tetujoné napi? Memang ngundang wateking teluh desti terang jana. Prerencang Ida Betara, rauh ring gambang, mabedi, anya-anya, tonya, lan satiosipun karauhin rauh kémaon kaaturin pisuguh. Risampuné wus katurang pisuguh, mangda sida matulak ka genah suang-suang. Sané ring punyan ageng, taru ageng malinggih ring taru ageng. Sané malinggih ring pempatan, malinggih ring pempatan. Sané ring pangkung, malinggih ring pangkung. Ayiwa nyengkalen manusanira, nika pangastawané. Jangan salah surup ring sajeroning calonarang. Pang sing ngalih siwa, sawané tepuk. Élingang. Malih siki Ratu Ida dané titiang manut judul calonarang drué rahina makadi mangkin mamurda antuk Pramada. Napi ké punika artinipun pramada? Pramada artinipun lenggana. Lenggana artinipun bani. Awinang mangkin sugra titiang, akéh manusané sampun pramada, akéh manusané sampun bani. Bani kén sira, bani kén déwékné padidi. Awinang sejatinya kita sebagai manusia, élingang, tekekang wantah kekalih. Kapertama, sané kabaosang Saraswati. Sejatinya iraga hidup iriki ring jagaté beragama bumi, Ratu Ida dané titiang. Bukan beragama Abraham. Patut uning ring Saraswati. Napi nika Saraswati? Kepintaran, kecerdasan, kebijaksanaan. Niki patut lajeng. Kaping kalih raris, wénten harta. Manusia wajib kaya. Yén sing aji iraga sing sugih, raos beneh bakat tuturang tampina pelih. Buktiang. Harta lan Saraswati sané patut kaplajahin olih i manusa. Awinang akéh manusané mangkin mlajahin ané idep-idep. Idep aku Betari Durga. Idep aku Durga Maya Putus. Nika peplajahan mara idep-idepan. Peplajahan sing pasti. Ané pasti plajahin Betara ngenén, apa buin ané nu idep-idepan. Awinang raris akéh manusané punyah mabuk dengan spiritual. Sugra pingampek ring Ida Betara ring Dalem Ped Nusa. Titiang bakti ring Ida Betara. Ida Betara ring Tanah Kilap, titiang bakti ring Ida Betara. Akéh manusané mangkin. Pidan kadén mawinten suba dadi jero. Kaukin jero sing dadi, pang kaukin mangku. Ba kaukin mangku, panganggoné luih kén sulinggih. Jani bingung guminé, kén kadén mangku, kén kadén sulinggih, kén kadén préman. Bingung. Awinang raris, maan nang ka Dalem Ped Cepok, ba masabut poléng. Polih nang ka Tanah Kilap pisan, ba ngaji-ngaji Ratu Niang. Mengatasnamakan Tuhan. Tujuané napi? Lakar dadi préman sesari. Ampura titiang. Sekenang malu mlajah. Ba bates dot kén pejatin timpal, Betara anggona topéng. Ampura. Yén saja, yén jakti, wénten panganut spiritual lenga ring daginging aksara. Mangkin, watang-watangan druéné sampun makebat. Dalang, wayang Calonarang Dug Byoré sampun ngawitin pangundangan. Ring dija ja masiwa, Dija ja maguru, ngenéh paban Siwané bisa ngléak. Dalang Dugbyor puniki tan mundur setapak. Kémaon titiang madasar ngundang, rahina kadi mangkin titiang nénten ngundang liak, sakémaon titiang ngundang léak. Li ngaraning linggih, ak ngaraning aksara. Semeton sané negepang maktutang ajaran aksara titiang nénten purun. Léak, lé ngaraning lénga, ak ngaraning aksara. Yén wénten pelaku spiritual sané lénga, salah aturan ring sajeroning spiritual, niki sané undangang titiang ring galahé makadi mangkin. Léak sekaja-kaja, sekangit-kangit, sekelod, sekauh, sajebag jagat Abiancalang. Wah, kuda janda léak, petonggang. Né, watang-watangané dadi pintoné. Aturin titiang galah tigang rahina. Yén sing mati watang-watangan tiangé tigang rahina, stop lajinané boya-boya. Sing cukup tigang rahina, aturin titiang galah auku utawi satu minggu. Sing mati watang-watangné aminggu, diolasija dija meli sesabukan, kiladin muané ané ngemang meli. Sing idang aminggu, aturin titiang galah abulan pitung dina. Sing mati watang-watangan Dugbyoré abulan pitung dina, diolasija bejuin muané ané ngadepang sesabukan. Ampura. Abulan pitung dina sing idanga matiang watang-watangan tiangé. Dalang, wayang Calonarang Dugbyoré puniki seumur hidup dados pintonin. Tang sing terus léak-léak anggon masalah di masyarakat nih, orang bisa ngléak tuh, orang bisa ngléak saja nyen. Gumi hukum hati-hati, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Jangan mudah terasut utawi tercuci otak Ida Dané oleh oknum-oknum yang seperti nika. Banyak kejadian di masyarakat hancur suatu keluarga ulian bahasa liak. Contoh kecil, wénten nak mara mapengantenan, ngelah kualit, ngeling okané sabilang peteng, parno, paranoid. Seharusnya kita sebagai orang tua mencari solusi, tetapi kepanikan berlebih. Sehingga napi? Ngeling panaké peteng mara kebitin gordéné tepukin matuané lantas sang majalan. Matua suba tua, penampilan sumprang-sampring, lakar ngalih WC, curiga ngajak matuané. Nunasang ngraos ring Pak Jero. Pak Jero, panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin, ngraos Pak Jero, ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Benyah matua ngajak mantu. Awak mara teka ngaba jero bongkak dogén. Pules di jumah matuané ba masetil Bali. Kanti manian panak ngajak rerama. Ané ngelah omahé matuané pules di ampiké, pianaké awaké mara teka ngaba jero bongkak dogén, pules di gedongé ngenyik. Hati-hati dengan bahasa liak. Contoh kedua dengan kasus yang sama, ngeling pianaké sabilang peteng, ngelah ipah bajang wayah. Parno, paranoid, buka langsirné, buka gordéné, tepuk ipahé majalan, curiga ngajak ipah. Nunasang raos ring Pak Jero. Pak Jero, pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin Pak Jero. Raos Pak Jero. Sipah. Negatif thinking, ipah nyakitin. Benyah maipah. Contoh ketiga dengan kasus yang sama. Ngeling pianaké sabilang peteng. Buka gordéné, pisagané pesu majalan das lemahé. Curiga ngajak pisagané. Padahal pisagané lakar mapedagang di Peken Gianyar. Nunasang raos ring Pak Jero, Pak Jero. Pianak tiangé ngeling sabilang peteng, sira nyakitin Pak Jero. Ngraos Pak Jero, ané nyakitin sing ada lén selat pagoan. Benyah mamatua, benyah maipah, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Hancur, neraka hidup niki. Yén saja dalang Dugbyor anggén caru di gumi Abianbasé, sarengin watang-watangan tiangé. Yén kari idup dalang Dugbyor ketelun, diolas, stop ngraosang pangliakan di Abianbasé, di Abianbasé sing ada nak bisa ngliak. Di Abianbasé tidak ada orang yang berpikiran buruk. Harus positive thinking semeton titiang sareng sinami. Ampun. Yén maunin kari tiang idup ketelun. Stop ngraosang liak ring Abianbasé bahwa sejatinya di Abianbasé tidak ada orang yang berhati buruk. Ngiring Ida dané titiang sareng sinami bersinergi, ngidih pelih ngajak matua, ngidih pelih ngajak ipah, ngidih pelih ngajak tetangga. Sejatinya inilah sorga sekala, Ratu Ida dané titiang sareng sinami. Buktiang, yén kari idup dalang Dugbioré, tan ada liak, sing ada nak ugig di Abianbasé. Sami orang baik. Ngiring ciptakan. Napi tetujon pangundangan titiang niki? Pang liu nak ngaba pejati uling Abianbasé ke Keramas? Tidak. Dalang ba ngelah PT minyak Dugbior Sudamala niki. Dalang ba ngelah kopi shop yang ten perlu kena niki ten kena ampura, bukan sombong. Niki tujuan titiangé ngayah menyadarkan hal-hal negatif mangda dados positive thinking. Two-way traffic relationship good benefit. Dua jalur yang bersinergi, Ida dané sareng titiang, titiang sareng Ida dané bersinergi menciptakan energi yang positif, iring-iring jagat Abianbasé. Ngananin punika, agak jaim liaké ring Abianbasé minab penonton ramé, lampu galang, malih abos-bos, dados pitonin rikalaning panguripan watang-watangan titiangé. Saking inuni titiang sampun matur, naler pragina dué sampun rauh, suksma mangku sengap, titiang sampun seret ulian jero niki. Inggih, rauh iriki titiang aturang ayah ring jang Ratu Ida dané titiang maka sareng sinami, niki wantah edukasi. Tidak ada manusia sakti di dunia niki. Badung Mangupura, kirang langkung geng rena pangampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.